Poila no lamso kobra explain video YouTube channel o norokni bagi ketal explain video tubui paikya paithak jora video no naidi. Jazar process bishuo first semester kanai rokni bagi nangkukmani video tubui paikya. Norokni to tini merit list ongkhor kha je tini merit list ongkhornai rokni admission chengjaknai 13 tarik ni simi nung judi Dasrat Dev Memorial College o admission ongna hinwansuk tongkhe o video ni bagi no kahamkhe khwnai buji narokdi Dasrat Dev Memorial College o admission ongna hinkhe joto document original nangnai Xerox simi tlangma by admission ongman glak original document nango tei admission fee 4 rok hinkhe nangya chela rok hinkhe 620 taka nangnai jara BCom B.SC nanai rok hinkhe 962 taka nangnai document hinkhe joto document tlang di tei comment khlai sadi norok sabo ni merit list ongkhorka tei sabo ni ongkhorya ko tei norok bo college o admission ongna aborok comment khlai sadi video no share khlai ridi norokni dol bayab no borok bo bujina tei hambai.